Y ya abren las compuertas y están en carrera Morning Perks. Scotch and Soda luchan la delantera, medio Lobito. Lucha el tercero con el viento. Un cuerpo más atrás, Interfaz. Uno y medio más atrás, en el último lugar queda Samurai Warrior. Están doblando la primera curva y Scotch and Soda ahora se despide al frente con tres cuerpos y medio. El segundo lugar lo luchan Interfaz, el viento y Morning Perks. A cuerpo y cuarto, Samurai Warrior queda en el quinto lugar último. A un cuerpo está ahora Lobito. Se acercan al poste de los 1000 metros. Scotch and Soda domina por cuerpo y medio. El viento afuera para el segundo lugar. A uno Morning Perks, al tercero a cabeza, en el cuarto adentro Interfaz, que pasa al tercero. Faltan 800 metros para el final y Scotch and Soda sigue dominando por un cuerpo el viento al segundo lugar. A uno en el tercero Interfaz, a uno en el cuarto Morning Perks, dos más atrás está Samurai Warrior y dos más atrás Lobito. El viento en el poste de los 500 ataca afuera y pasa a la delantera. Cuando se acercan a los 400 metros finales, el viento domina por cuerpo y medio a Interfaz afuera, pasando al segundo lugar. A uno en el tercero Morning Perks, entrando en la recta final, el viento domina por dos cuerpos y medio. Morning Perks adentro al segundo, Interfaz se aleja en el tercero. El viento sigue dominando ahora por tres cuerpos en los 100 metros finales. El viento ya tiene la carrera, sigue por tres cuerpos el viento. Aquí al final se acorta la ventaja, cuerpo y cuarto el triunfo. Tercer clásico en su vida para este tremendo corredor, el viento.